ntxaij li kuv ntais me tawv. Koj ib tau tau lawv cov laus ib txwm hais tias qaib tsis tau los nchav ncauj, npua tsis tau los ntshav ntswg, tes me nkauj ntxawm tseem tsis tau yog leej twg poj leej twg sev, tus twg npaj ntev ces ua tus nyab, tus twg ntev ces ua tus sev. Kuv thiaj li ua koj ntej, kuv thiaj li tau kuv me nkauj ntxawm mus coj kuv poj, mus coj kuv sev, mus nyob kuv vaj, mus nyob kuv tsev. Wb txoj kev hlub twb mus lawm deb, wb txoj kev hlub twb mus lawm dav, wb txoj kev hlub twb nyob khov kho, wb txoj kev hlub twb nyob sov sov. Koj me nkauj ntxawm twb mus ciaj dab, koj me nkauj ntxawm twb mus ciaj tsov, koj me nkauj ntxawm twb hnov qab koj, koj me nkauj ntxawm twb xeeb tau kuv ob tug me tub peb tug me ntxhais los koj nuj nphaib, koj siab tsis ncaj, koj siab tsis tus, koj siab lim hiam, koj tuaj kuv vaj, koj tuaj kuv tsev, koj nyiag kuv poj, koj deev kuv sev. Tsis tas li koj muab kuv tej me tub me nyuam tua tuag ntshav laub uas koj vaj tsis tug, koj puas paub tias kuv txiv yawg tsov los txog tsev ces mob kuv siab chim kuv plawv npaum li cas. Nuj nplhaib chim kuv heev li cas los kuv caw koj qab, kuv thiaj nrhiav tau koj tus qub ntxhiab, kuv thiaj nrhiav tau koj txoj qub qab, kuv thiaj nrhiav tau koj txoj qub kev, kuv twb tau tau koj txoj qub lw, kuv twb los txog ntawm nej lub vaj, kuv twb los txog ntawm nej lub tsev, kuv nyob rau tim nej ntug zog ua rau nej lub zog ntsiag to, nej cov niag dev los tsis kam cem, nej cov niag aub twb tsis kam tos, qhov twg fab fab ces qhov kuv nyob, qhov twg tsau tsau ces qhov kuv nkaum, nrog rau kuv ib tug kwv tij, nrog rau kuv ib tug kwv npawg, ib tug yog dab ib tug yog ntxoog, nkawd muaj txuj siab, nkawd muaj txuj ci, nkawd muaj txuj sab, nkawd txawj pawv thiab nkawd txawj yaj. Nej cov tib neeg yuav ntsia tsis pom, nej cov tib neeg yuav ntsia tsis tau, nej cov tib neeg yuav tshwv tsis tau, nej cov tib neeg yuav tshwv tsis nyog. Peb thaiv tag nrho, koj tuaj txoj kab peb thaiv tag nrho, koj tuaj txoj kev koj khiav tsis dhau, koj khiav tsis dim, koj tawm tsis tau, koj tawm ces kuv yuav noj koj nqaij, kuv haus koj ntshav, kuv txo koj txha, kuv yuav koj ntsuj, kuv yuav koj plig mus ua kuv qhev, mus zov kuv vaj, mus zov kuv tsev, saib puas pauj tau kuv txoj kev chim. Me nkauj ntxawm, kuv hais rau koj, txawm koj yog neeg los kuv twb coj koj los ua kuv poj kuv sev. Tas li no kuv twb xav tias txoj kab txaij hos koj lub siab nws twb dua toj, tab sis nws dua tsis zoo li, vim cov laus ib txwm hais tias ua neeg quaj siab quaj dev quaj ntxhiab. Koj yog neeg ntev ntev mus li cas los koj lub siab tseem yog neeg siab. Koj twb pom tias Nuj Nplhaib tua koj me tub me nyuam los koj tseem nrog Nuj Nplhaib ua neej pog mus nti luag li ntxhi, zoo yam li Nuj Nplhaib tsis tau ua siab phem lim hiam kiag li. Nuj Nplhaib chim kuv dhau, txoj kev chim loj tshaj taub hau tseem peb tseem tiam lawm tham tsis tau, vim tus koj puag nws yog kuv poj, tus koj puag nws yog kuv sev na, nws tseem yog kuv me nyuam niam los koj twb tua kuv tub kuv ki los koj tseem puag kuv poj niam luag ntxhi. Koj puas paub kuv cov ntshav nws npau li npau, kuv lub qhov muag nws liab li ploog, kuv lub siab nws nthe pis poog, kuv no twb xav coj koj mus nyoos, coj koj mus pub dab pub ntxoog, wb thiaj tau teem ncaij sib ntsib. Leej twg yeej ces kawg tus nyob, yog tias tus swb ces cia mus. Tau koj xwb. Mloog zoo zoo cov kwv tij, kuv yuav piav cov me lus zais uas nws tsis nyob rau zaj dab neeg. Peb hnub tom qab Nuj Nplhaib wb thiaj tawm tuaj sib ntsib. Nuj Nplhaib muaj txuj, Nuj Nplhaib muaj ci, Nuj Nplhaib muaj ntaj, Nuj Nplhaib nqa ntaj, Nuj Nplhaib muaj phom, Nuj Nplhaib nqa phom. Kuv tsuas yog ib tug txiv tsov xwb, kuv tsis muaj ib yam li nws. Kuv tsuas muaj kuv niam kuv kaus, kuv dag kuv zog. Lawv cov laus ib txwm hais tias heev neeg muaj heev neeg tsim, Nuj Nplhaib yeej yog ib tug heev neeg los yeej muaj kuv ua tus los tsim. Kuv muaj khawv koob daj tua tsis tau, pog tua tsis nrov. Txawm Nuj Nplhaib txij tho txij pes los kuv txiv tsov kuv yeej tsis ntshai. Nuj Nplhaib ib ntaj kuv nkag luag nyav, Nuj Nplhaib ib phom kuv nkag li los, kuv ib kaum Nuj Nplhaib ntshav nrog kuv npuaj ib teb Nuj Nplhaib dov zog. Nej yeej paub koj tsov tsog tias neej kab tsov kuv yeej tsis swb. Kuv me nkauj ntxawm nws tuaj tom qab, kuv me nkauj ntxawm rov tawm tuam ntug, kuv me nkauj ntxawm nws nkaug tom qab tshwm plaws kuv siab. Qhov no mas qhov nej tsis paub vim nws tsis nyob rau zaj dab neeg. Kuv thiaj los tuag vim txoj kev hlub, kuv thiaj tau swb vim txoj kev ruam. Ua ciav kuv tuag kuv thiaj hais rau kuv cov dab, kuv thiaj tau hais rau kuv cov tsov kom nej txhob hlub tib neeg ntxiv lawm, vim tej tib neeg lub siab lim hiam. Peb tom tsiaj thiab peb tom txhuv los vim peb tshaib thiab vim peb nqhis. Neeg ntiaj teb lawv tua dab tsov vim lawv saib peb no tsis muaj nqis. Txij hnub ntawd neeg thiab dab twb nyob tsis tau ua ib ke. Yog neeg taug kab ces dab yam kab, yog neeg ncaj kev ces tsov yam kev, yog neeg thab dab ces neeg thiaj mob, yog neeg thab tsov ces neeg thiaj tuag. Txoj kev hlub ntawm neeg dab tsov thiaj tu hnub ntawd los txog hnub no.